Una yeah yeah, una yeah, una yeah yeah, una yeah yeah, una yeah, una yeah yeah, una. Discover the hidden gem of Bukidnon in Palutao in Pasugong, a place where nature wonders unfold before your very eyes. Feel the thunderous roar of Natigbasan Falls, a force of nature that awakens your senses. Dive into the heart of Sidar's breathtaking beauty. Escape to the enchanting Gantungan Falls, crystal clear waters, cascading tears, and endless moments of pure joy. Find tranquility at Dila Falls, a hidden sanctuary where peace reigns, a perfect escape for those who are seeking serenity. Unwind and refresh at Sidar's natural water pool. Swim, laugh, and create unforgettable memories. Now, let's ascend to new heights. Impantao Ridge offers breathtaking panoramas and trails that ignite your adventurous spirit. Conquer Kibua Peak, stand atop the world and witness vistas that leave you in awe. Explore the rugged beauty of Lampanag, Panimahawa, and Kanibungan Ridges. Hike through untouched wilderness, discover hidden viewpoints, and embrace the thrill of the summit. In Palutao, in Pasugong Bukidnon, a land of cascading waterfalls, soaring mountains, and vibrant culture. It's a place where adventure and serenity coexist in perfect harmony. Despite its beauty, there's so much more beauty hidden in its history. Your adventure begins in Impalutao in Pasugong Bukidnon. Come experience the magic of nature and the warmth of our community. Plan your trip today. Sana ko unsa ang history sa Impalutao o nganong gitawag siya Impalutao. Ang akong nambalaan nga kuan gi nganan ang Impalutao kay wala ang ilang ingon nga nagutaw-utaw ang Impalutao niya. Nadayon sani naadayon baliti diha ba diha sa ilan ni kuan ni Lorda ang ila bang manura sa una manura man na nay baliti pero nawala na. Sukad pa sa kaniayang panahon, ang Impalutao gipuy-ana sa mga lumad nga Bukidnon o kini giisip ng kinaunahang barangay sa lungsod sa Impasugong. Ang unang mga lumulupyo na mignaog ilang kaugalingon nga pagamhanan bisan tuod ug lisod ang ilang pamalaod apan kini gimugna alang sa pagpatalipod sa katawhan. Ingon man sa ilang mga kabangan, ang mga lumad sa barangay mao ang nag-asoy sa hinungdan kung ngano nga ang barangay nganlan og Impalutao. Ang unang lumulupyo kontento na sa ilang panginabuhi ang kaanindot sa buhilaman kinahanglan og jutay lamang ang kusog sa katawan aron sila mabuhi tungod sa kaabunda sa pagkaon nga nakita sa tanang dapit sa barangay. Apan, usa ka katalagman ang miabot. Ang dakong baha og tungod niini na usab ang dagan sa kinabuhi sa tao. Dinhi nagsugod ang ilang kabalaka ug kakuyaw. Ang uban nangita og taas nga lugar din sila luwas gikan sa tubig. Ang uban misakat sa bungtod sa kitanglad ug kibwa aron maluwas. Ang pagkaon alang sa lumulupyo, lisod na kaayo ug ang tanan nanlimbasog aron mabuhi. Gikan sa nahimutang sa mga tao, ilang nalantaw nga ang ubos sa ilang gitungtungan natabunan na sa tubig. Bisan pa niina, ilagi hapon nga naklaro ang dapit nga nahimutangan sa barangay tungod sa usa ka kahoy nga naningkamot sa pagtuyhakaw taliwala sa naghaguros nga tubig. Kini nga kahoy mao ang paliti.
Sa pagkakita sa katawhan sa kahoy, sila wala nakapugong sa ilang kagalingon sa pagsinggit. Impalutaw, impalutaw, nga ang buot ipasabot, nagpabilin paglutaw. Maong nga nabunyagan ang impalutaw sa iyang ngalan, ug hangtod karon nagpabilin ang maong nga ngalan. Ang kahoy nga balete nga maibuhingan dumanan sa iyong kasaysayan, bisan giputol na sa usa ka tawo alang sa usa ka katuyuan, napabiling nagsilsil sa kaisipan sa mga katawhan sa barangay. Discover Impalutaw and Pasugong Bukidnon. Your adventure awaits.